في زحف ساحة سامرة. في مرة وصلوا على شيء على الفاضي. هلا هون تختلف عن رؤية الإصابات هون عن الداخل. هلا لما كنت بحلب بشوف الإصابة ما يتحرك شيء جواتي أبدا، بحس حالي مثل الحجر، إنه معقول لهالدرجة أنا ما عندي قلب. Lamis Nasser is a volunteer nurse at a makeshift medical facility near the Turkish border with Syria. This is Mac William Bishop reporting for the New York Times. Field stations in northern Syria provide limited immediate care to civilians and combatants wounded in daily fighting. When possible, serious casualties are brought across the border to Turkish hospitals. يوميا حسب. هلا بيجيك مثلا اليوم ما بيجيك جريح، بيجيك ايام، هي ما عدا الجرحى الخارجيين. انت هلا الجرحى الخارجيين باليوم احيانا 72 جريح، يعني جريح بيجي من برا مضمد له وبيمشي. Improvised centers like this provide minimal aftercare once casualties are released from Turkish hospitals. The staff here are volunteers. The patients are from all walks of life. They include rebel fighters, civilians, and children. Maisa Ziad is a 12-year-old from a small village in northern Syria who is now paralyzed from the waist down after being shot in the back. She speaks with scorn and anger about her injury. أنا إرهابي، وهالطفل عم يقتلون أطفال إرهابيين، كل هالطفل إرهابيين. كل شيء مدفع دبابة عم يضرب فيه على الجيش. الولاد كلها عم تروح شقف شقف. الله يشافه هو وولاده إن شاء الله. A boy from a nearby village, Ahmed, was also recovering at the care center. كم أخوة لك؟ لي ثلاثة، واحد استشهد. قد ايه عمره الكبير استشهد؟ ايه، صف تاسع. صف تاسع. كيف كان بالبيت أو؟ ايه، كان قاعد معنا على البيت. فوق هيك هيك. ايوه. Ahmed's traumatized father tried to talk about the aftermath of the attack that killed his wife and eldest son, and that left Ahmed with life-changing injuries. رحت على المستشفى لو الولد هذا عم ينزلوه شقف مبين، يعني شقف خالص. لو بيسألني الدكتور بيقول لي انه المرأة توفت، اما الولد هذا توفى؟ قلت له ايه ما فيها شيء، لا. قال لا توفى. وصلنا هيك. رحت انا على البيت، يعني الوضع كان يعني سيء كثير. The pair left the care center shortly after this, with the intention of returning to Syria. This center is run by the Union of Syrian Medical Relief Organizations, which was formed in December of 2011 and is based in Paris. It relies on private donations, mostly from Syrian expatriates. The man who runs the center, one of dozens along the Turkish border, was once a lawyer. ممكن يتفهم موقفهم بعدم تقديم السلاح إلى المعارضة السورية وخوفهم من ذهاب إلى المتشددين أو أي حجة بيطرحوها، بس عدم تقديم الدعم إلى الشعب السوري ما هو موجود له أي مبرر. As the civil war enters its third year, there is not much optimism among the refugees and fighters here. بينما هون انت بتشوف الاصابات، تتذكر الشيء اللي شفته شوي، بتحس يعني انه يا الله معقول الوضع لهون وصل، خصوصا لما انت بتشوف الشاب مشلول او بنت مشلوله او شاب مبتوره ايده، يعني نحن وصلنا لزمن رح تصير سوريا عباره عن مشاليل واطراف مبتوره.